Burung parkit Australia memiliki warna bulu yang unik, yakni berwarna coklat tua dengan merah keemasan di seluruh tubuhnya. Selain itu, burung parkit Australia memiliki bentuk kepala yang sangat besar dan paruh yang kuat. Burung parkit merupakan jenis burung endemik yang hanya dimiliki di Australia. Sementara itu, burung endemik lainnya seperti burung elang merupakan spesies yang berasal dari benua Amerika dan Asia. Terima kasih telah menonton. Kami harap Anda menikmati video ini.